Om Swastiastu. Kisah rohani telur burung gereja. Pada suatu hari, hiduplah sepasang burung di dekat pantai laut lepas. Ikan paus, lumba-lumba, kura-kura, dan segala macam ikan berenang dalam air tersebut. Dan di sepanjang pantai ada semua macam kepiting dan burung air. Burung gereja betina bertelur di sarangnya dekat pantai tersebut, dan dengan berbahagia menunggu telurnya sampai menetas. Tidak lama setelah bertelur, pasang semi tiba. Airnya meninggi, lebih tinggi dari biasanya. Air laut itu menghanyutkan telur-telur burung yang malang itu. Walaupun burung itu menangis dengan rasa putus asa, laut tidak menghiraukan isak tangis yang memilukan hati itu. Tidak sanggup menahan kehilangan telur itu dan ingin mendapatkannya kembali, burung gereja yang patah hati itu memutuskan untuk mengeringkan lautan. Dia mengeluarkan tetes demi tetes air dengan paruhnya, sambil mengepak-kepakan air laut sampai habis. Ikan merasa ada sesuatu yang lucu. Apa yang menyebabkan dia berbuat seperti itu? Salah satu ikan air tertawa. Kami bertelur di dalam air, sama sekali tidak ada masalah. Burung-burung pantai berpikir hal itu bukan hal-hal yang begitu lucu. Mereka merasa kasihan kepada saudaranya itu. Seekor camar berkata, "Lautan itu begitu tidak berperasaan. Dia harus diberi pelajaran." "Namun, apa yang bisa kita lakukan?" tanya yang lainnya. Elang laut yang besar berkata terus terang, "Dia bukanlah yang tertua dan terbijaksana di antara burung-burung. Tetapi, setelah terbang jauh dan luas, dia melihat banyak hal." "Lautan tidak begitu besar. Garuda jauh lebih perkasa. Beliau adalah raja dari semua burung dan sebagai tunggangan Tuhan Wisnu. Beliau adalah pelindung bagi yang lemah. Marilah kita memohon bantuannya." Jadi, semua burung berkumpul bersama-sama dan bernyanyi dengan paduan suara yang tinggi. Mendengar tangis mereka itu, Garuda, Raja Wali Raksasa, terbang dari angkasa rohani. Sayapnya yang besar menyenandungkan mantra-mantra Weda. Hati burung-burung itu sangat riang, karena keluarganya yang terkenal mendarat di pantai. Badannya yang berkilau memancarkan tenaga rohani. Paruh dan cakarnya yang tajam memberikan keyakinan kepada para burung, tetapi menyebabkan ketakutan pada hati ular-ular dan orang-orang yang iri hati. Raja burung tersebut melihat ketabahan hati burung gereja untuk mengeringkan lautan. Merasa kasihan kepada saudaranya yang kecil, beliau terbang tinggi ke angkasa. Badannya memberikan bayangan gelap di atas ombak lautan. "Oh lautan yang pelit," beliau berkata dengan suara yang besar dan dalam. "Aku perintahkan kamu untuk mengembalikan telur-telur burung gereja itu. Kalau tidak, aku sendiri yang akan mengurasnya." Setelah mendengar kata-kata ini, lautan dan penghuninya gemetar ketakutan. Mereka mengetahui jika Garuda menginginkan, beliau mampu menelan habis mereka semua dengan sekali saja. Sehingga, untuk menenangkannya, lautan membawa telur-telur burung gereja itu di atas ombak dan mengembalikannya kepada pemiliknya yang sah. Burung gereja tersebut menjadi berbahagia mengambil telur-telurnya dan memindahkan sarangnya ke tempat yang lebih aman di sepanjang pantai. Semua burung yang lain membantunya dengan sangat riang serta bernyanyi merdu. Kemudian, setelah semuanya selesai, bulan mulai terbit. Seekor elang laut tua memanggil semua burung untuk berkumpul. Kemudian berkata, "Saudara kita si burung gereja telah terhindar dari bencana karena ketabahannya yang mantap. Ini merupakan pelajaran bagi kita semua." Demikian kisah rohani mengenai telur burung gereja. Saksikan kisah rohani selanjutnya hanya di Hindu Time Story. Om Santi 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 Om.
Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna.